Deuteronomy 30. Deuteronomio 30. And it shall come to pass, when all these things are come upon thee, the blessing and the curse which I have set before thee, and thou shalt call them to mind among all the nations, whither the Lord thy God hath driven thee, sucederá que cuando hubieren venido sobre ti todas estas cosas, la bendición y la maldición que he puesto delante de ti, y te arrepintieres en medio de todas las naciones a donde te hubiere arrojado Jehová tu Dios, and shalt return unto the Lord thy God, and shalt obey his voice according to all that I command thee this day, thou and thy children with all thine heart and with all thy soul, y te convirtieres a Jehová tu Dios, y obedecieres a su voz conforme a todo lo que yo te mando hoy, tú y tus hijos, con todo tu corazón y con toda tu alma. That then the Lord thy God will turn thy captivity and have compassion upon thee, and will return and gather thee from all the nations whither the Lord thy God hath scattered thee. Entonces Jehová hará volver a tus cautivos y tendrá misericordia de ti, y volverá a recogerte de entre todos los pueblos a donde te hubiere esparcido Jehová tu Dios. If any of thine be driven out unto the outmost parts of heaven, from thence will the Lord thy God gather thee, and from thence will he fetch thee. Aun cuando tus desterrados estuvieren en las partes más lejanas que hay debajo del cielo, de allí te recogerá Jehová tu Dios, y de allá te tomará. And the Lord thy God will bring thee into the land which thy fathers possessed, and thou shalt possess it, and he will do thee good, and multiply thee above thy fathers. Y te hará volver Jehová tu Dios a la tierra que heredarán tus padres, y será tuya, y te hará bien, y te multiplicará más que a tus padres. And the Lord thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed, to love the Lord thy God with all thine heart and with all thy soul, that thou mayest live. Y circuncidará Jehová tu Dios tu corazón y el corazón de tu descendencia, para que ames a Jehová tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma, a fin de que vivas. And the Lord thy God will put all these curses upon thine enemies, and on them that hate thee, which persecuted thee. Y pondrá Jehová tu Dios todas estas maldiciones sobre tus enemigos y sobre tus aborrecedores que te persiguieron. And thou shalt return and obey the voice of the Lord, and do all his commandments which I command thee this day. Y tú volverás y oirás la voz de Jehová, y pondrás por obra todos sus mandamientos que yo te ordeno hoy. And the Lord thy God will make thee plenteous in every work of thine hand, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy land for good. For the Lord will again rejoice over thee for good, as he rejoiced over thy fathers. Y te hará Jehová tu Dios abundar en toda obra de tus manos, en el fruto de tu vientre, en el fruto de tu bestia, y en el fruto de tu tierra, para bien. Porque Jehová volverá a gozarse sobre ti para bien, de la manera que se gozó sobre tus padres. If thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God, to keep his commandments and his statutes which are written in this book of the law, and if thou turn unto the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, cuando obedecieres a la voz de Jehová tu Dios, para guardar sus mandamientos y sus estatutos, escritos en este libro de la ley, cuando te convirtieres a Jehová tu Dios con todo tu corazón y con toda tu alma. For this commandment which I command thee this day, it is not hidden from thee,
neither is it far off. Porque este mandamiento que yo te ordeno hoy no es demasiado difícil para ti ni está lejos. It is not in heaven that thou shouldest say, Who shall go up for us to heaven and bring it unto us that we may hear it and do it? No está en el cielo para que digas, ¿quién subirá por nosotros al cielo? Y nos lo traerá y nos lo hará oír para que lo cumplamos. Neither is it beyond the sea that thou shouldest say, Who shall go over the sea for us and bring it unto us that we may hear it and do it? Ni está al otro lado del mar para que digas, ¿quién pasará por nosotros el mar para que nos lo traiga y nos lo haga oír a fin de que lo cumplamos? But the word is very nigh unto thee, in thy mouth and in thy heart, that thou mayest do it. Porque muy cerca de ti está la palabra en tu boca y en tu corazón, para que la cumplas. See, I have set before thee this day life and good, and death and evil. Mira, yo he puesto delante de ti hoy la vida y el bien, la muerte y el mal. In that I command thee this day to love the Lord thy God, to walk in his ways, and to keep his commandments, and his statutes, and his judgments, that thou mayest live and multiply. And the Lord thy God shall bless thee in the land whither thou goest to possess it. Porque yo te mando hoy que ames a Jehová tu Dios, que andes en sus caminos y guardes sus mandamientos, sus estatutos y sus decretos, para que vivas y seas multiplicado. Y Jehová tu Dios te bendiga en la tierra a la cual entras para tomar posesión de ella. But if thine heart turn away, so that thou wilt not hear, but shalt be drawn away, and worship other gods, and serve them, mas si tu corazón se apartare y no oyeres, y te dejares extraviar, y te inclinares a dioses ajenos, y les servieres, I denounce unto you this day that ye shall surely perish, and that ye shall not prolong your days upon the land, whither thou passest over Jordan to go to possess it. Yo os protesto hoy que de cierto pereceréis, no prolongaréis vuestros días sobre la tierra a donde vais, pasando el Jordán para entrar en posesión de ella. I call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing. Therefore choose life, that both thou and thy seed may live. A los cielos, a la tierra, llamo por testigos hoy contra vosotros que os he puesto delante la vida y la muerte, la bendición y la maldición. Escoge pues la vida para que vivas tú y tu descendencia, that thou mayest love the Lord thy God, and that thou mayest obey his voice, and that thou mayest cleave unto him, for he is thy life, and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them. Es vida para ti y prolongación de tus días, a fin de que habites sobre la tierra que juró Jehová a tus padres, Abraham, Isaac y Jacob, que les había de dar. Deuteronomy 30. Deuteronomio 30.